Yes, mé sin. Na, nílas gom. Ai. No, tá sé like on cardill. Tá sé an na jazz gra chuna bheith like gá daoine le chéile. Ní like sé a bheith like lonely. I don't see any love around here. Do you have braces? I thought you did. Dul tí go dtí an hotel agus fáil siad mar breakfast agus déan tí go dtí an rooms agus they stay there. Tá siad a gcúirí coní lena céile agus bheith sás na haithe hill. Yeah. Le héad. No, just a gcúirí an airgin. No béidir if féidir that just like her níos mó níos in the universe. Tá girlfriend Misha agus tá nanum atá na Anya agus tá sé anna jazz. Tá Emily agus Killian's Leo Buddha chun Maui like tá siad like Marshall. Tá siad Marshall. Oscar, Emily? Tá sé pósta agus tar an love. Tá sin é. Tá sé pósta.